Malawi wathu lero tili ku Bangwe, muzi wa William. Uku ndi mbali ya Chikunda ndithu, kumene tikufuna tikumane ndi Akhalango Multimedia. Ndithu ndithu ndithu, tikungofuna kukumana nawo. Kuno ndikomwe amapangira masewero awo amene ali angapo, koma amapangira mmuzi muno wa William. Ndi tikupitadi tikakumana ndi Akhalango Multimedia amene amapanga masewero osiyanasiyana ndi muzi wa William. Ndithu pompo kuti muone ndithu pamene tikumana ndi achinyamata amenewa kwa mfumu William. Apa tikufika mumuziwo ndithu. Malawi wathu, khalani pompano kuti timve kuti kodi Akhalango Multimedia amatani, amapanga chani, kodi ndi ma services anji amene amapanga. Koma kunali kuno tikuwapeza kuno kumuzi wa William, akuti ndithu akupanga ndithu sewero lawo lija timati latonde, pena amati ehe. Nditumva zonse tikakumana nawo amati media, Khalango Multimedia. Subscribe, like and share. Yeah, I'm right here just to interact with the director, the writer of Tonde Wadula. Yeah, tifuna tichezero ndi director komanso amene amalemba Tonde Wadula wa Khalango Multimedia. Yeah, azifotokoza okha kuti ndi ndani. Chabwino, as you have just said, dzina langa ndine Hale Suliani, writer, that's script writing, yes? I am a script writer, producer, director of Tonde Wadula. It's a very famous TV series. Yeah, komano tinayamba it's a humble beginning. We Ati ozichepetsa. Yes, we started a very humble beginning. Komano, as we're talking now, tithokoze kwambiri Amalawi amene ali ku Malawi kuno, amaiko amene akukhala maiko akunja, 'cause ndikunena za Malawi ifoti seweroli lili mChichewa and currently sitikumayika ma subtitles. Komano umaona kuti anthu amene akuonera kwambiri ndi amene ali m'maiko ena. Ndio umodzi kuti, oh, awawa ndi Amalawi amene ali ku America, awa ndi Amalawi amene ali ku South Africa, awa ndi Amalawi amene ali ku Mozambique, at least maiko amene atizungulira Chichewachi amamva. Komano tithokoze kwambiri kuti akulitsatira. Sewero la Tonde Wadula limaonetsedwa pa MBC TV Lolemba lina lililonse nthawi ya 8:30 madzulo, kaya titi ndi usiku, komanso Lachitatu 10 o'clock usiku. Limayikidwanso pa Facebook page ya Nkhalango Multimedia komanso pa YouTube channel ya Nkhalango Multimedia. Mwina tisanathe mtunda, koma tapempha Malawi apange like Facebook page komanso kupanga follow kumene, apangenso subscribe to our YouTube channel, Nkhalango Multimedia. Pamakhala zinthu zambiri. Yeah, so ndimanena kuti we started at a very humble beginning, koma Ambuye atikondera, Amalawinso akuoneka kuti akutikondera, tili ndi ma actor abwino kwambiri. China chosangalatsa, ena tumwa ma actor awa ndi amene Amalawi samadziwa. Timayamba ndi kuwapanga groom ma actors, kukatenga munthu wokuti sanayambe wapangapo acting kwina kulikonse ndikumutenga. Tayimani pamenepo. Ehe. Mwati kuwapanga groom, kutanthauza kuti mayamba kuwaona kuti awa ali ndi luso lakuti, tiawonjezere chonchi. Yeah. Pali nthawi zina zimakhala kuti mwina tifuna kuti story iyende ndi mwakuti, and munthu amene tingamfune part iyi akuyeneka aoneke mwakuti mwakuti, mwatiyerekeze kuti mwina akhale munthu amfupi, mwina akhale wotere. Kutero kwene mwandionera kayipundika. Ayi, Malawi wathu, tikungocheza, tikucheza pa. Nde tili ndi anthu, timawauza kuti tifuna mutipezere anthu opanga mwakuti mwakuti. Okay, tili kuno kuno kwa mfumu a William, pamudzi penipeni, kapena titi pa khomo penipeni pa mfumu a William mu mzinda wa Blantyre, T/A Machinjiri. Anamaona ngati kwambiri akamba tifunsa kuLilongwe kuli bwanji, atamaona ngati kuli. Zimaoneka tu choncho. KuLilongwe kuli bwanji, timati ayi tu tili mBlantyre ife. Ndi kuBlantyre kuno. Now timajambula sewero limeneli la Tonde Wadula, ndipo Tonde museweromo Ndineyo. Amene. Tonde dzina lenileni Ah, ndi John John Swedi, koma museweromo. Ndi Tonde. Akamati a John Swedi, ine suna yake tu ndinkaona ngati ndati, ah, kapena ndi malemu a ejeni. Amatchuka dzina lokuti Tonde, koma lake lenileni ndi John Swedi, dzina lina Tembwerembwe. Komatu ndi makhangatitu zochitika zanu ndi Jacobo, malemu Jacobo, ngati zofanana ndithu. Ndi ameneyo. Ya, nde anthu nkumati, ah, kodi pano kuti azikhala Tonde chinachitika ndi chani? Anthu amafunsa, why Tonde? So lilo ndabwera ndi dzina kuti Tonde chifukwa chani? Mukalionetsese sewero kwa mmene mmalitsatira kuyambira episode 1 panopo, tatha mtunda, tatha mtunda, tinapyola ma episode 50, tinadutsa kumeneko 50. Mwakhala muli zinsinsi zosiyanasiyana zimene zinafika zina powululika. Pamenepo pamene Tonde uja watani, wadulira, ndikuti zinsinsi zina zawululika, Tonde uja watani, wadula nawo. Pamene pakubwerera dzina limene kuti zinsinsi chingabisike manda chimazawululika. Uyu ndiye Tonde. Mtsogolera. Ine. Amalawi amene amakutsatirani kwambiri Chabwino. ndi amenewa. Ndizikongolera. Ndati Mungu apasa kamoni kachichewa pang'ono. Musayiwalenso mwauza kuti tikufa ndi maluza. Kwa basi. Maluza kwatipweteka kwa basi. Chinthuchi chilibe sponsor. Zoonadi. Timangojambula anthu chifukwa chakukonda luso, zisuzo kuzikonda. Kwambiri, kwambiri. Tapaseni moni. Ndikukuyankhulani kuti muli bwanji nonse Amalawi. Ineyo monga mmene wandikuluzirani zangayu ngatinso director anga, ineyo ndiye Tondeyo. Ndimafuna ndikukuziwisani pang'ono yoti Amalawi kwambiri timayiwala, komanso asaji kusali kuyiwalira, koma zochitika tiyeni tiziganiziranani ngati anthu amodzi Amalawi mmene timakhalira. Pamene tili mmuzi mwa afumu a William, sizoti tonse ndi ana apa family timagona kunoko kwa afumu a William, iya, koma aliyense amachoka kwawo kuti kumene amakhala, monga ngati ineyo Tonde. Awa kwa Luanda. Yani machokera kwa Luanda kumachinjiri. Muli Ndimafuna ma transport, mayendedwe kubwera kunoko. Tiyapiti kuno kuti kuli anthu akumulanje. Eya. Alipo. Alipo ndithu. Kuli anthu ena kuchokera kucholo. Kucholo. Chakwavumbo uko. Eya. Tsiku la training ine lonse kubwera kupezeka pano. Timabwera kunoko. Siku lojambula akubwera, hayi, ndikajambule nawo. Ndikajambule. Transport yawo. Kukonda zisuzo. Koma timati Amalawi enso tiyeni pamene tikusangalala maluso amenewa, tiziganiziranso kuti kodi amene akutisangalatsawo moyo wawo kuyenda bwanji? Amatani? Tili ndi amakampani, tili ndi amabungwe, tili ndi anthu amabizinesi, tili ndi mabwana osiyanasiyana. Tikuterotu pa Malawi wathu anthu ambiri mumaonera, amene muli Amalawi muli maiko osiyanasiyana, tatiyeni tipange sponsorship yayikulu. Tatiyeni tingosechani Khalango Multimedia pa YouTube pa, ndipo tipange subscribe. Tisaiwale ku tobwanyanso ka beluko ka notification kuti nthawi zonse akayikatu inuyo muzithatu kusangalala kuona amene akupangira. Chimenecho ndi first sponsorship. Komanso chachiwiri, tipitetu ku Facebook page yawo, Khalango Multimedia. Tikatero tayambatu kupereka membership yathu peti pati partnership tikati pa social media. Komanso kuli tisayiwale ena mwina akuzona kuti ayayi, koma ineyo ndili ndi cash. Zofunikira. Kupanga sponsor. Ndipo nzoona kulondowadula kuti madya kuchimanga. Fikirani kaye, tichezabe. Byali chimanga kuno mmene akunenera. Malawi wathu, lero lotu ndafika kuno kwa mfumu William mmene ndikumana ndi Dikirani kaye, awa tipafuna tipemphe awa asadye nawo, awaso asadye nawo zinthuzi. Alide mano. Zinthu Apa zikufuna kupanganga ndipatogete. Ndimene tichitira pa Malawi pathu, osayiwala tili pano kuti inuyo musangalale. Ndere pano patu tali tizikubwesera nyamata amenewa, komatu tisamangobwera kunoko iyayi, pachitike kanthu Amalawi wathu. Amene akunenera kuti pali ma actors, ma actresses oti akuchokera kumulanje, Cholo, kumachinjiri, kuzomba uku, kumabwera pano kuti anthu pa Facebook page pa Khalango Multimedia muzitha kusangalala pichosankha wanzanu, komanso pa Khalango Multimedia YouTube channel. Nde tiye timvetsetse zimene ali kufuna ndithu. Pana kupezeka ena ake kuwathandizira ndithu, manambala wadusa ndithu musimo. Kungobwera wina wake ngoona ati ndikhala director, bandifuna muzipanga chonchi chonchi chonchi, tizayamika kwambiri kuti mwathandizire amenewa. Komatu sapanga zokhazi aKhalango Multimedia, atifotokozeranso. Pamene pomwe achita bwino, ife ndi ma content. creators. Ndakasonkhapo ndasane m'bale wangayi. Ife ndi ma content creators kapena ma content developers. Timajambula ma documentaries, timajambula ma TV programs, ma radio programs, ma adverts, komanso tili graphic designing, screen printing, kapena tingoti china chilichonse chimene chimakhudzana ndi media ife timapanga chiti? Chimenecho. Muli ndi ukwati, tijambula. Muli ndi chinkhoswe, tijambula. Mukupanga launch event ina yake, function ina yake, mufuna live coverage kandi pa Facebook, pa YouTube, timapanga zimenezo. Kapena yayi, mungondijambulira mundipatse soft copy, timapanganso ziti? Zimenezozo. Ndiye Nkhalango Multimedia. Tikuterotu pano pa Malawi Wathu. Musanapitilize, kwa anthu amene akufuna advert, tikufuna ma actors mu advert manager salipo? Ndipo ndineyo. Alipo. Ine ndikufuna advert yanga mupezeke Tonde uyu. Ndikufuna mu advert yanga mukamtenge Chipwanya, alipo. Alipo. Mu advert ya ine ndikufuna Achipirita akhalemo, tipanga zimenezo. Koma Gagauti akhalepo, tipanga ziti? Zimenezo. Zimenezozo ndiye ntchito yathu ngati ma content creators kapena ma content developers komanso ma content producers ama radio, TV, social media and the like. Tikuzimveratu tokha, sikuti ndife Amalawi Wathu amene tikuwuzani, koma takubwereserani kuti muamve aine yake akunena. Email yathu ndi nkhalangomultimedia@gmail.com, nkhalangomultimedia@gmail.com. Pa Facebook ndi Nkhalango Multimedia, pa YouTube ndi Nkhalango Multimedia. Nambala ya foni imenenso ili pa WhatsApp, 0921467764. Imeneyo ndikuti pa WhatsApp atipeza, phone call atipeza, tiyankhulane, athandiza ndi mayendedwe kuti ayi, minibus yanga iyi izizatenga ma actors, ukatenga kwawo ndikukasiya zabwinobwino. Iyayi, ineyo pa wiki mukamapita kojambula muzingondiuza, ndiziponya ka 50,000, ndiziponya ka 100,000, ndiziponya ka 1 million. Sikuthandiza. Ndikuthandiza. Ndikuti zikhalanso zinthu za mtengo wapatali. Tapempha kwa mabwana eni makampani, mabungwe awo ama business, ngakhale boma kumene, chifukwa zambiri zimene timapanga mutonde wadula ndi zachikhalidwe. Timapanga ngati anthu amudzi komanso ngati nzika zodalirika. Timapereka mauthenga osiyanasiyana, mauthenga okhudzana ndi zaumoyo, mauthenga okhudzana ndi zamaufulu, zokhudzana ndi zachikhalidwe, zokhudzana ndi zachilengedwe ndi zina zoterozo, komanso kulimbikitsa chikondi ngati Amalawi. Zonsezo zili mutonde wadula. Osayiwala katangalenso tikuma zonsezo tikulengeza mmenemo. Aboma paza kungobwera, "Nyamata inu mupanga ntchito yotamandika, nayi 10 miliyoni, muthandizikire," tizakhala anthu osangalala. Ah, apatu ndimene tiyambira kucheza nanu. Tidakali pano kuno kumuzi wa William, pa mfumu a William upo, ndi pamene tipachitika Tonde Wadulapo. Mfumu eni eni amene achena mfumu eni. Lero ndandabwa atu, lero akunuza kuti nda mfumu. Ine ndimangoti basi tu amutondetu adula. Awenda mfumu. Malawi Wathu, tili kuno, tili kucheza. Tikachiteza. Tichipeza. Chipanga chavuta. Ndugu, apapa nthawi zino sitinali, koma tili mchire momo. Kusonyeza kuti zonsezo kusowa chithandizo. Kukazinga chimanga kusikufuna chifukwa anakhala zakudya, ndiye nthawi ino mwina inali yamati kumayi mwati wabwino, koma nthawi zino tikukazinga chimanga. Pa Malawi Wathu amene akutionera, tachitanipo ni kanthu kuti tsiku lina chimangachi chisakhale buledi wa stock, komanso mbatata zabwino zoyikidwa mwina tomato uja, zakhala zosangalatsa za iyayi, kuti tu tikamaseka tiziwe kuti tu ndi chimangacho chimathandizira kuti ayi tiseke bwino. Ngoja lero lokha. Lero lokha. Mangokhala. Lero agotikomera mtima. Apatu tapeza atonde komanso ndi m'bale wawo apa, komanso agogo aganga alipompa achibiriti. Takupezani kuno kwa mwezi wa William kuno. Eya, kaya sitikudziwa kuti mukuyembekezera kuonetsa wiki sabata limeneli zotani? Tikuyembekezera kuonesa zinthu zabwino kwambiri. Imene ndithu ndiye crew ya Tonde Wadula. Tondeyo ndiyenda ameneyi, Mr Chibiriti, Gaga. Aha, ndiye. Tili kuno kuti tijambule zona kuti Amalawi akaonera, ngakhalenso mayiko akunja. Ena amene ali mayiko akunja akumbukire kuti aya, kumalawi ili nkonkudi zimachitikadi zimenezizi. Ndi zimene tikufuna ife kuti tichite msabata ino, zokondweresa, zophunzitsa komanso kudziwisa. Ehe. Kaya Tonde munamenya, eh? Kunoko apa tafikapo basi. Tikachoka mmanyumba mukufika kunoko kwa mfumu wa William, timadziwa kuti tafika kale mu ofesi. Ndiye kwathu ndikongofuna kuti tawauze Amalawi kuti akhale okonzeka kuti mchaka chimenechi cha 2023 aonera zokoma ndipo akhala akusangalala nafe kwambiri. Ndiye timakhala tikupemphabe kuti ngati mwina ndizochitika zina ndi zina, akhoza kutiimbira foni, ife titha kukagwirira ntchito. Mukatondeyi akusowa zambiri zoti mwina Tondeyi apite patsogolo. Mwina anthu ena kumatha kufoka osabwera kuti tijambule nawo chifukwa cha mavuto azachuma. Ndiye tingopempha mabungwe komanso azathu amene akuthekera, akufuna kwabwino, atithandize. Wangoduliratu pena penipeni pofunikira. Waduliratu ndithudi. Ya episode 14 itu angangati munachema nayo tu. Ma comments anthu ndithu akuti zikuyenda zili bwino. Zinthu vitu zili bwino. Ife monga atonde wadula, tsiku limene timayenera kujambula, tikangoti talephera mwangozi, timakhala ngati tsiku limene tagona osadya. Osayiwala kupanga subscribe komanso tapangani ndithu search Khalango Medias. Panopa tikucheza ndithu ndi Akhalango Media, koma suti amapanga Tondeka iya, amapanga zambiri. Ndeniyo mungopanga subscribe, so osayiwala kupanga subscribe, mungopanga search, mwapeza ndithu anyamata kuma kapena tinene kuti ndani? Timakhala anyamata. Ndipo azibambo timakhala ngati anyamata. Anyamata. Aha, mkumva nokha amene akunenera Tonde. Ena anu munasimba muona bwino, lero ndenu ndamuona bwinobwino, ndamuona Tonde komanso Nganga ndamuona bwinobwino, Chibiriti ndaonanso bwinobwino, eh? Ayi, anyamata ndipo iyayi. Tikuona ndithu timu yonse ya Khalango Multimedia imene imapanga act komanso imatisangalatsa ndithu pa Tonde Wadula ikukonzekera kuti idye, ili pa break apapa, ikufuna idye, ikadya iyambepo ndithu ziwiri zitatu. Tikutha kuona ndipo amaphikiratu limodzi, samaona kuti awa ndiye ndani, amakonzekera chakudya chawo limodzi ndithu. Apo kuti akukonzekera, ndi akukonzeka kuti adye, kuti ayambepo ticheze ndi akuluakulu kuti atifotokozere ziwiri zitatu. Awaziri maziwa. Ah. I am very, very thank you. I'm cooking here. Yes, I am a cook. Gaga panopa akuphika kaye kuti akatha kudyako ndithu athe kukonzekera bwinobwino kuti ationetse, atisangalatse. Ndi mwina tingochezako pang'ono ndi akuluakulu kwa sabata lino kuti atifotokozere ziwiri zitatu, poti anthu panopa akufuna adye kaye kuti azikonzekeretse kuti athe akutionetse. Mwina tingocheza nawo pang'ono kuti atifotokozereko ndithu kuti Khalango Multimedia ndi chani. Mwina anthu tipangoona dzina ali pena pake, komanso amapezeka pati, kuti atifotokozere ma services, komanso tikafuna ma services tingapeze bwanji? Ayayayayaya. Eya, kodwa kuti muli bwino kulikonseko kumene muliko. Ah, iyi mukayiona ndi Nkhalango team. Iyi ndi management ya Nkhalango. Nkhalango. Ineyo dzina langa ndi Duncan Chaponda. Ndikhulupirira mwa njira zina zake mukundiziwa. But tikapita ku Nkhalango Multimedia, ndine amene sindioneka pakanema, koma timakhala tikujambula, kupanga edit, kuchita zina ndi zina zoterozo. Then Nkhalango Multimedia inayamba 2021, that was in August, imene okhala timu ya anthu ambiri, koma kuti muyendese chinthu ngati anthu zimakhala zinthu zovuta, so anthu enawo they decided to pull out. So tinasala anthu awiri. Why Nkhalango? Because. Komanso ndinaona ma comment ena ake pama social media platform panu, naona ma comment ena ake amanena kuti iyayi, mwasinthiranji kuti muzika Saturday, muzikabe Friday ndi siku lakuti, kumakhala ngati akusankha masiku. Zimene zitu Amalawi wathu, zimene zimatengera sponsorship imene mwamvera kuyambirira ma interviews oyambirira, kunena kuti anthu akuchokera, ma actors akuchokera ku Mulanje, iwo watu ati akufuna amafuna maluso amene ali kunja, amene sanatulusidwe, anthu amene simukuwadziwa. Amakatenga anthu ngati amene aja kuti athe kuziwika ndi kuti athe kutukula maluso awo. Nde ena akuchokera kutali kwambiri, nde izi kufunika sponsorship. Izo pamenepo tinene kuti musewero la Tonde Wadula, mwina ngati muli ma actors amene anthu akhala akuwadziwa ndi ochepa. Ochepa kwambiri. Ambiri tidachita kupanga tokha groom, kutenga munthu oti sadapangepo ndikumukocha, timatere, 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 mpaka nkufika pakuti anthu nkumawasangalatsa. Kuli maluso ambiri kunjako. Ife tifuna maluso amene aja atumphuke, afike poyera. Umboni wina ndi sewero limene ndikunenali, Nkhani mmene munde mwina ngati muli ka actor oziwika, mwina ndi mmodzi. Mmodzi, ndiponso zikuti ndoziwika moteroyi. Ndikuti tapanga groom tokha uku ndikumponya kwinako, koma tikuyamba tokha luso kukalifukula kutali, ndikuyamba kuliphika. Kuyamba tifuna kuti tikamafika mwina 2030, nanga si anthu kalekale tinkangoziwa iya Isaac ndi Jacob? Kwambiri. Iyayi, kuli achina Manganya, achina Winiko. Moyo a Isaac ndi Jacob anapita. Enawo akukula. Enawo akukula. Akupita. Tikufunika kuzibweranso new blood, new blood mu industry izipita kutsogolo. Amene ajawo sangangoyamba ngati anthu ena amene ali nkuthekera chonchi sagwira dzanja. So that's our mission actually. Ah, that's a nice mission ndithu. Ah, tikambeko mwina pang'ono za muzi uno. Munafika bwanji nkudziwa muno? Ine ndakhambata koma namba kuzuwa muzi wa William patondetu, ndipo simazwati ulipodi muziwo. Maona ngati kuti mwina basi nzamusewero. Ndimangoti zamusewero basi. Choyambirira, nkhani ine iliyonse mukamayiganizira kuti mufuna mujambule, imaganizira malo, location. Mukangosukolona kuti pano pasiteni padenga tizikajambulira, mumaona malo ndi kuona kuti pamalopo zimene tikufuna ife zizitheka kapena sizitheka. Komanso mukafika pamalopo mumaona kuti anthu amene ali kunoko akuchilandira bwanji. Pakulipa kubwera kuno mukuwapasa anthu kuti simajambula nawo moni, osakuyankhani. Takhalapo ku sukulu, nthawi zambiri mwayi wa practical umakhala wosowa. You go masukulu awawa ophunzitsa zathuzi, sitipanga focus mauchenena, koma ophunzitsa lese kuti journalism, mwayi wa practical kuti afuna aphunzire kamera, apange editing, umakhala wosowa, chifukwa zinthu zija, the very same gadgets, zimakhala zokanganirana kuti wina afuna agwiritse kuntchito, wina agwiritse kuntchito, wina atere, ndi amakuwuzani kuti mukagule zinthu zanu mudzipangira. Ena sangakwanise kugula, komanso mwina mwayi kuti akhoza kumaphunzira umakhala wovuta nawo. Ife tinapereka mwayi, kapena tili ndi mwayi umene Amalawi akhoza kupanga grab umene uchawo, amene ali mmasukulu osiyanasiyana ophunzira za media, kuna kuti akhoza kupanga kumeneko nkubwera ifenso nkuonjezerapo luso lina, practically, kuti bwerani tikamajambula Tonde Wadula, mbwere muonerere zimakhala bwanji, taphunzitsa kamera imatere, timagwira chonchi, apa timatere, kuliza ma focus, ma white balance, machani, ma frames, ma rules, zimakhala ndi malamulonso zinthuzi, taphunzise pa ground. So pano, so we do that. Ndeti imene awo paipo pomwe tifotokozere bwinobwino kuti amangobwera ndithu ma student iwo kumangopanga, kapena zimayenda bwanji? At a cost. At a cost. Yeah, so mitengo ndiyomverera kuti ayi, ya miyezi 3 mulipira so much. Sititchula, ndi zotsika zinazo, zimakhala ngati tikungothandizana pachibale. Monga Amalawi. Amalawi tokhatokha. Ena amati ena ngati kazazamo market imatere, alese tu Mulungu amampasa chakudya chake tsiku ndi tsiku. Olo titakhala kuti tonsefe ndi a media, azibwera wina kuti "Ah, ineyo ndifuna mundipangire chakuti," nanga tingamazijambule tokha? Somujambula pene. Ifenso sitimajambulanso. Pamalawi pathu, osayiwala kupanga subscribe, komanso tiye tiaone. Aoneni Akhalango Multimedia pa YouTube ndikupanga subscribe, ndikumasatira ndithu. Ali ndi tinthu tawo tasangalaso ndithu, ali ndi Tonde Wadula, komanso nthawi ina yake munali ndi series ina yake imene icha bwanji, ili pati? Ilipo, kungoti sinayambe kuoneka. Dekhani. Likubwera, sero limene likubwera ndi TV series. Likubwera, koma mwina anthu amaona ngati kuti timangopanga za ma radio, ma TV programs, ma graphic design ndi zina. Anthu tikakhala ndi zochitika, olo inu mwakhala ndi ukwati. Ukwati. Chakula. Mayi wathu, iyayi ne musajambula ndithu. Ah, ineyo ndiye usajambula ndithu. Omverera, very professional staff. Wayineso kodi ungakhale womverera siwa staff kale? Okay, so lero timajambulira kunoko kwa William, ndi mwina nkumafunsa kuti munasankhiranji kumeneko ere. Mwina poyamba tiyambe ndi kufotokoza kuti story ina iliyonse imakhala ndi a specific type of location imene ikhoza ku suit. Mwachitsanzo, tikufuna tijambule sewero mwali kukamba za mati ma ding-dong, mazo ma ding-dong. Ana mipanda, mabige. Sitingajambule paliponse, nditi tikuyeneka tisakenso malo amene akhoza panga suit. Kumaeliya kuleso wamaokolopa. Sewero lathu kwambiri likukamba zachikhalidwe, likuphunzitsa anthu, likusangalatsa anthu, lili ndi zambiri. Location yake ndende kunoko. Ndi tinachita kupanga kafukufuku kuti mBlantyre muno tili ndi malo abwino kuti tikhoza kujambulira sewero lathu nkumakhala bwinobwino, nkumaonetsa ngati tili kumuzi, kapena tichoke kuno tipite madera ena, kakumulanje kandi kuti. Ndiye tinayamba kupanga kafukufuku, ndimene timazawupezerera muzi uno kuti uli mBlantyre momuno. Ena amaona ngati tikujambulira kuLilongwe, koma ndi Blantyre muno ndithu. Ena amatifunsa, akuLilongwe kuli bwanji? Ayi. Khangati malo aku Malawi kuno khangati akufananafanananira. Blantyre ndithu. Ndipo tili pomwepo, tithokoze amfumu ene ake amudzi uno, amfumu a William amene mmaona aja, ndi amfumu enieni, amfumu a William. Inetu ndi madabwa atu, ntaona mama uja ntafika, ndati, "Ah, ah, si amfumu a William amutonde ali aini muzitu?" Eni amfumu a William ndi amene aja. Tayamikire, ndi munthu wozichepetsa, munthu wozipereka Kwambiri. amene zina zambiri amatiwongolera kuti okay, mwafika. And nyumba zambiri zimene timajambulira zija wokhatu kuyenda kukapeza anthu awo. Tiye, okay, tipite mmudzi apa. muno, ndipo iwo amachitenga kuti chitukuko. Ndipo ndi chitsanzo chimodzi mmene mmadabwa kunena kuti ah, ndi amfumudi. Kwambiri museweroli ma character ambiri amene ali mmenemo ndiwodi ere. Ndiwodi zochitika zambiri. Timayamba kumpanga munthu study kuti kodi part imene tikufuna edi, zina timachita kufufuza. Tikufuna ifeyo munthu atenge part yakuti yakuti yakuti, mbe kumakhala kuthamangathamanga ndi ukapeza munthu ndikumupanga gumu kuti afike pa zimene tikutanizo. Mukufuna. Tikufunazo. Pali zinthu zina mumatha kumachita kumtenga wokolopa sakuigwira, koma ukamtenga wokolopa nkampasanso wokolopa, profession yake sivuta, unless okolopayo akhale kuti iyeyo ali ndi passion, that flexible, akhoza kupanga chinthu china, akhoza kupanga switch mwachangu kupanga chinthu china, sizivuta. Koma pali anthu ambiri zoti zimavuta kuti mawuze kuti inuyo mukhala mwana wamasiye, "Hey, sikakhala mwana, inu mukhala nyumba yovutika, muzivutika." Ayi, ndimafuna kamoyo koti zonika bwana, simakhala zovuta. So sometimes amayeneka azipanga suit environment ina iliyonse. Nde timakamba kuti tathokoze kwambiri amfumu. Nyumba zimene timagwiritsa ntchitozi, okha amanyamuka kupita, munomo muli chitukuko chakuti chakuti, anthu atifuna azijambulira kunoko, moti pano tinafika zoti pena paliponse mudzi munomo timafika, timajambula. Alibe ena pamene anthu tingakanike. amachilandira bwinobwino, yeah. So ma actors ambiri ena ndi a within Blantyre, ena ndi a within Bangwe, koma tilinso ndi ma actors amene amachokera madera ataliatali. Pali akuMulanje, pali akuThyolo, Njiri. Pali akuMachinjiri komwe chakwaLuwanda uko mwathamangira chakuLunzu. Sochi. Muli akuSochi kwamanje, kuSochi kuKwale, amachoka anthu kumeneko. Kubwera kudzajambula zimene chifukwa chake tikumakhala tikumanena kuti ah. Komatu mudatipanga sponsor, tikusangalasa, tikuphunzitsa, tikudziwitsa, komabe nanga si anthu ndalama iyo sagwisa ntchito ndi anthu mumba mwawo. Sikuti anganena kuti mwezi ukatha kulandira kena kalikonse, mukhoza kuona ndi anthu ali serious kuti azipanga zinthu. Sponsorship ine imene imafunikira kuti anthu abwere na kuti ayayi, ndalama iyi zipangani izi zipite pasogolo, munthu woyenda wochoka kutaliyo azitha kumakhalanso ndi Kangachepe. Kangachepe. Mpata una kuti ani ndikandalama kanjena ndikafika ndalama inayi agwisa ntchito pakhomo, nanga pakhomo payo palibe chakudya, apita kukajambula mwana akulira, zitheka? Sizitheka ya. Ambiri akhawa madandaula mwina amatero ambiri, koma zinthu zija, one, you need data kuti upange upload. Eh? We need kuti at least we should bring all the small small pieces together, kupanga edit chinthu ndikutheka. So it takes a lot, it needs time, it needs money. So kuti zonse zija zitheke zimayavutabe ndithu. Kwathu kunonso mukudziwa nkhani ya magesi, pena akatavute chani, zimakhala zinthu zovutabe. Okay, so zinthu zonsezo tikumachita chifukwa we have that passion in art, kuti art ipite patsogolo. And also chikondi chimene ali nacho paife, akamaseka akamatani, they should also support us financially. Kupanga sponsor Tonde Wadula pa MBC TV, kupanga sponsor Tonde Wadula pa YouTube, kuzomana kuti ayi, ine ndifuna. Ndime pamene kuti pa TV paja mmangu kasiya ndithu ilibe sponsor. Ilibe sponsor aliyense. Mangosiya. Sikungoonedwa nzaulere. Mangosiya. Nditiyamikire kuti MBC anachilandira chinthuchi. Zimachitika chonchija, anthu amaonera, so tiyamikire penepo. Ndeti manaka kuti pa Facebook so anthu akuzopanga sponsor, kwati mapanga upload every episode. Pa YouTube anthu akuzopanga so sponsor, ayi, ine ndifuna muzindikira scroller ziyenda penepo, ndizipereka ndalama. Ine kandi pa YouTube ati kuli ma squeeze back, tili ma pop up adverts, tili ma scrollers, tikhoza maponya mmene muchamo, anthu nkumasangalala, kwina akuona ndi kuwerenga uthenga wawo, ife nkumapeza pakanga chepe. Komanso tithokoze kwambiri kuti Tonde Wadula munamulandira, Aya, kusawerengera kuti amene nkhope zikuoneka mmene muzambirizo mwinazo zosadziwika, koma munamulandira. Ndipo ifeyo tidakalibe kukhala woyesesa kuti tisakhumudwise inu. Kwambiri. Kuti ngati actor wakulu amene mmamuona kuti uja toziwa kwambiri, ngati sanapezeke masiku amenewo, chinthu chioneke kuti chinthu chabwinobe basi. Tisasiye, tisamakhale ngati kuti wakuti talibeko ndesindionera, ayi, koma zikakhala tizipanga balance. That is why mwinaso mukumavomereza kuna kuti chinthu chichi. Ndeka mwana dalatu kakholo ngati iwe. Afumu aja ndi awawa. Ndamene mafumu athu ndamenewa, afumu William amene muzaona kwambiri pamalawi wathu pano, ticheza nawonso bwinobwino. Mfumu yokonda ndithu kuti muzi wake ukhale ndithu kutukuka komanso ukhale wosangalala kwambiri. Iyayi, koma ndikukhulupirira kuti sidaza kuchokera kuntchito kuti mukhale wosangalala komanso muzi wawo kuti ukhale wathanzi, anthu asamakhale okwiyakwiya. Anali omasuka ndithu, walandira akhalango Multimedia kuti atha ndithu kumafika malo anu ndikumapanga ndithu muzi muno, kumajambula ma episode onse amene mukusangalalira nawo, anthu mukumaseka, kuchosa nkhawa zanu ndithu. Ndiyepitirizani ndithu kusatira Khalango Multimedia pa Facebook komanso pa TV kuchokera ku series yawo ya Tonde pa MBC. Komatu mmene adandaulira unati akufuna ndithu sponsor pa, tithokoza MBC kuti powavomera kumayika ma series awo amenewa kuti anthu tizikhala tikusekaseka. Kodi ma series amenewa, mwina ndiafunse afumu kuti amaoneka pa MBC tsiku lanji? Monday. Lolemba. 8:30. 8:30. Ati osayiwala, musayiwale, muzaona afumu William. Ndipo to afumu wasuti ndamutonde Wadula yayi ndi eni muzingoona. Ndipo ine nayi kudabwisa kuti oh, ndifake zimachita kuonekadi izi, sizoti mwakuti ndi amfumu. Ambuye adalisike amfumu, ife timasangala kamakuonani. Zikomo kwambiri. Ndithu, kamwauza bwanji anthu amene adaonere, amene akuonera, kuti china chilichonse chokhuza Tonde Wadula? Okay, ndikukhulupirira kuti muli chiphunzitso chambiri chokoma chonena kuti chimene chimachitika dziko lapansi pano linalilonse, dziko lililonse limene lili pansi pano zimachitika. Lete tiziphunzirane zinthu zonse, samangoonera kungosangalala yani, koma kwambiri tiziphunziramo zimene manani zimachitika, chifukwa kwambiri ndi zachikhalidwe, kwaphunzitsa anthu zoyenera kuchita. Ndeti kupempha mtundu wa Malawi uphunzirepo kanthu ziwiri zitatu zimene zochitika kumeneko, komanso mmene apemphera akuluakulu akunena kuti pakufunika sponsorship kuti zimenezi. Zipitirire ndithu ndithu. Zikomo kwambiri mfumu. Apa tibwereranso kuti amalizise ndithu akuluakulu akhalango Multimedia, kuti ngati pali mawu ena amene asalira muthe kuwauza Malawi amene akuonera, amene ali maiko akunja kaya Malawi momuno, komanso anthu enanso ena amene ali akunja mwina amatha kusilira nawo maluso amenewa kumbali ya chikhalidwe, chifukwa mmaonetsa ndithu zikhalidwe bwino ndithu. Zoona. Kuyamba tinathokoza kale kuti mudalandira tondiwadula posawerengera kuti kumasewero ambirimbiri amene akuchitika. Chachiwiri, mchipempha chomwecho inafotokozera kuti funika ndithu kuchita zinthuzi. Chachitatu, timalandira uthenga ochuluka kuti tikufuna titalowa nawo. Zimatengeranso nthawi chifukwa story ikamayenda simakhala amene chifukwa mati mene inayambira kwa amene adayamba adayambira limodzi ndi muzafika siku lalero azaona kuti muli anthu ochuluka kusiyana ndi imene idayambira. So sizingangotheka kuti lero ndi lero mati ndikufuna titalowa nawo mmenemo ndizipanga, nkupeza kuti tsiku lomwe zatheka, sizingatheka. Tikanena kuti atamba tizakuyankhulani, timakhala kuti tikudziwa kuti tili ndi anthu ambiri, si nokhaso, ndi anthu ambiri amene akufuna ndithu atati atamapanga nawo act. So musatitenge ngati kuti oyipa, chifukwa anthu ena timakumana nawo ngati oyipa kuti tikuphangira zinthu pamene ifeyo sitionekamonso nkomwe msewero. Tili ndi anthu amene amaoneka. Ngati maoneka ndi lero pa Malawi wathu. Ehe, pamalawi wathu taoneka siku la leroli. Anthu aziwa achitira umboni kuti iwo amene amajambula aja, amathandiza zina ndi zina aja, ndi mmodzi mwa ife. Tilipo ambiri anyamata ena ando kuti akuthamanganso kupanga zinthu zina. Tilipo ambiri amene tikafika kuti nkhani iyambike. Ndipo mwadzi wa anthu amenewa pa Malawi wathu tikhala ndithu tikumacheza nawo ndithu kuti anthu nunso muzitha kuwaona ndi kudziwa maluso osiyanasiyana, kuti ngati mungathe muthe kulumikizana nawo ndi kuwathangatira pa maluso awo amene ali nawo. Ndikapemphapempha zonse za tondo wadula komanso nkhalango, pempheso kuti musayiwale Malawi yake. Tathokoza. Pitani pamenepa, mukamapita pa YouTube, kufika pamenepa izikhala yoyambirira, pangani subscribe ndithu. Ine muzopa zotere munjira zambiri zimene zingafunikirirezo zimene kuti azidziwa kuti ali ndi anthu. Anthu si inu nokha, inunso mwauze anthu ena kuti tapitani mukaone pali zakuti zakuti, mukhala zinthu zokoma, zinthu zopeka. Mukapanga support chinthu ichi, sichikhalatu chaife tokhayi, so chikhala kuti anthu anzathu kunjako achidziwa chinthu chokuti kuli choterechi. Tathokoza. Nditiyeni ndithu, Tathokoza. tipange support ndithu zinthuzi. Chimene chimavuta ku Malawi kuno nchokuti sitha kupangana support. Timafuna kuti zangazi zimene zikhale zotheka, koma inuyo mukanena kuti mupange support, inunso mukakhala ndi chinthuso muonanso Malawi wathu sokupangani support munjira ina imene simuganiza inuyo. Anthu akaziwa kuti pakuchitika zakuti ndi awochi. Ndiye ngati Amalawi tikhala anthu okondana, tikhala anthu opangana support, tikhala anthu okutha kuyendesa zinthu, komanso tikhala anthu ozichepesa. Kuphatikiza pamenepopo, tikhala anthu opemphera kuopa Mulungu. Munjira imeneyo zinthu zathu ziziyenda bwinobwino, sitiona zina zisokonezo zimene zikuchitikazi. Ndithu ineyo kuyankhula kwanga kukhale kotero kuti ndikuthokoza chifukwa munafika, munakhala pamenepopo. Asakhale kumalizayi, komanso kasakhale koyamba, kakhale kopitirira. Nthawi zonse muzipezekapo, muzifika pamenepo, muzikira zimenezo. Mkantondo wadula pa MBC, mkantondo wadula pa Nkhalango page Facebook, mkantondo wadula pa YouTube channel. Fikani pamenepo, nambala ndi ma 821510463. Mukafika pamenepopo titseka ndithu, tiyankhuleni imene ndingathekera kuti tili ndi malonda otelewa, tilembe kaya scroller, kaya tilembe squeeze bag, kaya mukufuna tibwereza jambule zinthuzo, tizionesa tondoladula chakamachitika. Tiuzeni mwanjira iliyonse, tikambe ife ndikukambika ndi Amalawi enieni. Tizafika ndithu, tichita zimenezozo opanda korona iliyonse. Koma ndathokoza kwambiri, tithokoze ndithu Malawi wathu chifukwa chotenga nthawi yawo nkubweranso ku production kuzaona kuti zimayenda bwanji, nkukhala nafe, kucheza nafe. Zikomo kwambiri Amalawi. Zikomo kwambiri. Ndimene titachezera ndi a Khalango Multimedia kuno ku mudzi wa William, pamene timafuna tione ndithu mmene amajambulira tonde wadula. Tidzifikatu ndithu pang'ono pang'ono kumaona ndithu kuti tizikuonesani, komatu ati osayiwala kupanga subscribe. Malawi Wathu komanso Khalango Multimedia pa Facebook page, YouTube channel. Awatu ndi anyamata ake akupumira ndithu, akupumira lero, akuti kuli ya nkhuku lero, nde sitichokapo ife Amalawi Wathu mpaka natidye nkhuku imeneyo. Kaya ndi choncho ka kapena tizipita ano, tamaliza titsale nawo anthu taimiya ntole T-shirt iyo yakongolatu. Etu pamalawi Wathu tikutero, nde osayiwala ndithu. Tiyeni Amalawi amene tili kunjako, kaya tili kuti, tisayiwale yayi. Tikatero pa Malawi pa nyengo inotu tili nyengo yokolola, tikuona ndithu kuti anthu akusola pamalo pano ndithu. Tikatero tikuti bye bye, see you on the next. Takhalapo ku sukulu nthawi zambiri mwayi.